IFM News. IFM News. IFM News. Lokal. Inpakaammo ni Atty. Ulysses S. Paredes, Acting Jail Warden to Bureau of Jail Management and Penology, Batac District Jail nga the ongoing training digiti persons deprived of liberty when PDL iti Technical Educational Skills Development Authority. Inbatad na aday toya training ket iti Masonry ken tile setting NC2. Ket inked daw da iti daytoy iti test da tapno matulungan digiti PDL. Innayo na Atty. Paredes nga iti chapel ken iti sangot ti Bjmp iti nangrugyanan digiti PDL iti training da. Dati ongoing na NC2 Masonry and tile setting. Ito'y may request mi jay tesda kung jay tesda pinunduan na. So ang project namin is doon sa may chapel tapos doon sa may entrance. Yung tile setting doon sa may chapel tapos yung masonry doon sa gilid niya tapos doon sa may entrance. So far. Kabayatan na inbatad pa ito opisyal nga umabot iti 20 ket may isang aldaw iti training digiti PDL ken kada Lunes ang maangay itinda pa nagtraining para kada iti Masonry ken tile setting NC2. Para iti IFM News, Idol Rain Santos, Tatak, IFM. IFM News. IFM News. IFM News. Lokal.